I no know, Regina, wetin you say mo use that information do? Shey you, I don't know who you wan prove a point to. Why are you explaining? What is it? Wahala don start o between Regina Daniel and popular content creator wey be Izzy. Una know say Regina Daniel 2 days ago come post Pa Ned Nwoko. She dey for live video, you know, come dey show us where Pa Ned Nwoko dey ask am who she be dey talk with, all those ones, come dey act like person wey dey insecure. People come dey talk say the man dey insecure, say e no trust Regina Daniels. Later on, Regina still come for the same live video dey tell us say her mama no support this marriage at all, say this her marriage, her mother dey against it o. Na she by herself took that decision. All her family members no agree, they no gree. Na im country people tell am say na lie, you dey lie, Regina Daniels. Why you dey seek online validation? Why are you always trying to prove a point online? Dey give am woto woto, still give the husband woto woto. People wey full online, they just dey call the man insecure man, insecure man. Say, ah, na grandpa, na grandpa. Ah, Regina Daniels even make am worse by telling us that the time wey she meet her husband, she say she dey with 20 boyfriends. She get 20 boyfriends. Each one get the duty wey they dey play for her life. They get role. One na to dey buy chewing gum, one na to dey drive am around, this one na to buy am clothes, that one na to, like, all the 20 men wey dey her life, they dey there for different different functions. Hey, hey. My people, na this one break the camel's back o. People come dey say, eh, Regina, the same you wey we think say you be marry as a virgin, because of course she was 19 when she got married, you know. People come dey think say, ah, she was married as a virgin. Pa Ned Nwoko talk say all im wife, he marry them as V. So wetin come happen? How come he get 20 boyfriends? You know wetin be 20 boyfriends? Hey! Now e be like say Pa Ned don shout for Regina Daniel for posting such video, for saying such thing online. He don shout for am because Regina Daniel don come out now, come dey defend herself. She don come out, come dey explain, dey explain. You go explain tire, no evidence o, because no be us send you make you come TikTok live, come dey give us all these personal informations. People online don't really care. We don't really care o. Sha, make I read out wetin Regina don write, because she don come out to come drop statement regarding that live video. So she wrote, "Hey everyone, I want to clarify the 20 boyfriend solely to suit my husband and also educate young girls that having several male or boyfriends willingly to do things for you doesn't mean you owe them your body. And oh yes, I did have a lot, but I made a promise to keep my virginity till my marriage. And guess what? I did. It's a big flex. But hold on, what did you guys expect now? It was your little beautiful sweetheart, Regina Daniels. Of course, men and ladies would admire me. So everyone chill, please." But I don't understand though. Of course, at 19, you're supposed to be V. How is it a big flex? An average 19-year-old girl in Nigeria, make I not talk about other countries. In this country, yeah, you're supposed to be a V. Come on now. Most girls, 80% of girls, are actually a virgin when they were 19. It's from maybe say, let me say 25 years up, you know, 25, 26, 27. If someone comes out and tell you that, "Oh, at 25, I'm still a virgin," that's when you'll be like, "Oh, wow, really?" That's when it becomes a flex. You were not even up to 20. Abba, be calming down o. Sha, popular content creator don come out o. Izzy. She don come out, come give Regina woto woto. Say make she dey keep quiet sometimes because she too dey talk. She talks too much and is beginning to, you know, implicate her. It's beginning to implicate her. We don't know you for this o. We know you as that pretty chilled lady. Why you come now, come dey talk too much? E no really make sense now. Always bringing drags to yourself and your husband. E no make sense now, fine girl. Anyways, before I play the video, make I first of all welcome my country people wey dey come across my channel for the very first time. You guys are welcome. Please do well by clicking on the red subscribe button below to join us. Click on the bell notification beside it to always get notified whenever I upload any update on this channel. Papa wife on TikTok live video come dey talk say when she wan marry Ijeoma, say her mama no gree, family member no gree. I come dey wonder wetin she say make we use that information take do. And I come do calculation as of 2019 wey she take marry. She dey 19 years. So which responsible or well-raised 19 years old go disobey im mama go marry old man wey senior her grandfather? I no know, Regina, wetin you say make we use that information do? Shey you, I no know who you wan prove a point to. Why are you explaining? What is it? Are you trying to remove your mama from wetin Benin go call ukpe and blame yourself? I no know who ask you. Wetin you say make we talk? Because the last time I check, every photos, every process of the marriage and everything, your mother was there. I would expect her to dey vex, say, "Ah, I wan go marry old man wey senior her grandfather. I no agree o." And your mother will not, your mama love strong. I don't know which kind love be that. Maybe na another type of love, love of money, you know, agape love. Get wetin dem dey call the other love and love of money. Na e strong. If, because your mama no resemble typical Nigerian mama. Mama tell you say no marry old man, you marry, e go follow you. Ah, that, I no understand that kind love. The love strong wey your mama get for you is very good though. Ah, I don't know wetin you say make we use the information. Then why are you explaining? What is happening? You can do your TikTok live, use another thing, create conversation, talk about shoes. You know, talk about how many pairs of shoes you have. Pepper us. You see those who na brief family member, then if the thing no clear, but you want to talk about your family, but e no clear. I no like am. E go make us get question. We will be amebo. I come dey wonder, like, what is she saying? Your mother was in every process and everything. She dey inside private jet and private car and all. She dey 2019. Your mother watch you. Women gather, wear white and white. Be like say you dey swear the family oath, abi I no know. Your mama open eye dey look. Ah, you wan come tell us say she no gree. What are you trying to prove? Shut up. Your baby still dey, and you're 24 years old woman. You still dey do like omomo. Who ask you question? I no, wetin you say make we use that information take do? Say you be a pikin wey no dey listen to your family, or I no understand. At 19 years old, wetin you know? You supposed to still be in school at 19. You come finish school ni. I hope you're still studying. And make sure you get your master degree. Use that opportunity for better thing. Because the way you take dey reason, e dey do like say dem dey load carton. Abi na dust na e dey blow. I no understand. Ah, Mima, who ask you? One thing about this Izzy be say she no dey ever hide mouth. You see Izzy, eh? E go tell you put am plain the way wey the thing take be. Wahala dey o. Regina Daniels. Abeg o, focus on your marriage. We don't need all those, okay, how you met. She even talk say she go give us the full gist later. She go tell us the full story. We don't need it. Keep it to yourself. People online don't really care. Honestly, online people don't really care. We don't need all those ones o. Na wow. Anyways, my people, make una drop una opinion for comment section. Don't forget to like and share this video. Click on the red subscribe button below to join us. Click on the bell notification beside it to always get notified whenever I upload a video on this channel. I go see you now for my next video.